Hokko, Om Sri Durga Ayano. চন্দনে পুষ্পে আবার কবি বিল্ল। Tangnai bisingo chwng chini elakani ba parani twiwi no chwng chwrai chwrai bwsarokno kaisa sanskriti onusthan khaio. Tei elakani, chini elakani haino je chowdhury no parani chowdhury rokno chwng already chwng chini nimontron khlaijak. Tini sarwibo borokno nahagwi chwng program khainai sanskriti onusthan. Tei aro khaddo peni hoi teibo haino tongo SDPO. Bono bo chwng SDPO sir no bo chwng nimontron bwlai rwjak. Kosol Kanti Tripura no. Bo bo hai chwngno kok rwkha je tini o jaga bo phaigwi majak phainai. Tei bwrwini bisingo bo haino prosasonni bwrwini bisingo bo dui tara bo phainai. Bidyalokhi Debbarma madam phainai bo bahaino o program o majak phainai. Chwng chini jeta lukurok, chini hasteni lukurokno chwng puja committee ni torof theke chwng omono chwng kok kwcharna muchungo jeta pujano santi tei sringkhola tei unnotono twiwi naiwi chwng pujano kaiwi bwskang aguk thangnani. Chwng omono chwng asa khaio chini committee tei agami bosoro kaham kwrwng tonglaikha hwnkhe jottoni sahajyo sohojogita baino chwng tewaisa omo hai khe pal kuthumung panda ba o somtai kailaimung panda chwng songsalai sinai, omo hai chini manosik jeta chini uansukmung. Ar nokni club, Rocket Club ni je committee ni bisingo nwng tamo barjak tong tabuk? Oro club ni hoite ba puja committee ni hoite ang president, ani bumung khe Probin Kumar Jamatia. Yang tongo, ani yang side o tongo puja committee ni cashier Anandra Jamatia, puja committee ni advisor committee ni member chini sir Don Bhakta Jamatia, tei yang working committee puja ni Prima Kumar Jamatia, oro tini o jago.